Polsko, ojczyzna moja, tyś moją matką, ja twym wiernym synem. Nieważne, czyś radosna i wolna, czy w smutku swe dziadki opłakujesz, czy kajdany dzierżysz, czy wolności smakujesz. Tyś moja, ja twój, tyś moja na wieki. I niech tak zostanie, i niech dzieci me wiedzą, gdzie kości we ostawię. Serdecznie witamy Państwa na uroczystości związanej z tą rocznicą odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę i jej wierny naród. Zapraszamy na spektakl przygotowany przez Teatr Szkolny Zespołu Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego w Przemysce według scenariusza i reżyserii Sławomira Tomalaka. Kostiumy natomiast przygotowane zostały przez Małgorzatę Tomalak i Karola Spychalskiego. Jutro, zgodnie z obietnicą, wszystkich proszę na kuli. Myśliwi już dziś poszli za zwierzyną. Będzie się bawić całe popołudnie, a wieczorem ognisko i pieczone. Bale u jegomości to przyjemność. Można by od pana nie wyjeżdżać. Nazbyt łaskała pani w swych pochlebstwach. Oj, nie, nie. O panach ważności nawet na dworze carskim rozmawiamy. Bardzo wdzięcznym, panie generale, za pańską protekcję. Myślę, że już niedługo będę mógł się odwdzięczyć. Ja także. Caryca Katarzyna pragnie zaprosić pana wraz ze swoją córką na zimowy bal do Piotrogrodu. Och, to wielki zaszczyt dla mojej rodziny. Tatko, tatko, zatańczymy? Dziecko, tam młodzi stoją. My tu z generałem o polityce gwarzy. Pan Tadeusz nie tańczy? Jesteśmy młodzi, powinniśmy się bawić. Panna Zosia wybaczy, my tu z przyjaciółmi radzi. Cóż może być pilniejszego, niż lidam zabawianie? Czyż nie po to mój ojciec do nas wszystkich sprosił? Pan jak zwykle ponury i wciąż zadumany. A my z pannami siedzim, na próżno czekamy? Gdybyś panna wiedziała, jak sprawy te pilne, nie bawiłyby cię zabawy tak dziecinne. Pan Tadeusz dziś widzę chmurny i nie do zabawy. Wtedy zostawiam wasz mość z innymi panami. Ja jest obrażona i gniewam się na pana. U stóp bym pani cały świat położył, lecz sprawa nagle, ojczyzna w potrzebie. Może to nasze ostatnie spotkanie. Przeraża mnie pan, zaraz powiem papie. Och nie, w żadnym razie. Wiwat, caryca Katarzyna! Zdrada! Zdrada, panowie! Ojczyzna stracona! Sejm zatwierdził aneksję ziem naszych sąsiadów. Kto Żyd, za szablę nie chwyta. Ojczyzna nam w górę. Zabrać stąd hultaja! Rewiata, do mnie! Dobranie, bracia! Czas na nas! Zdrada! Uczynił. Na cóż mi to było dla tych nędznych rubli i zaszczytu? Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, wielki kraj, miałeś miodu w pełno czar, czegoś pragnął, czegoś chciał, tak zgubiłeś własny kraj. Miałeś, chamie, złoty róg, ostał ci się jeno sznur, ostał ci się jeno sznur. Hulaszczy tryb życia, brak wojska,
brak podatków, pusty skarbiec i pilnowanie tylko własnego interesu doprowadziły Ogniś potężną Rzeczpospolitą na skraj upadku. Upadku tym straszniejszego, że przy aprobacie części szlachty i magnaterii Sejm Polski uchwalił aneksję ziem polskim sąsiednim mocarstwom. Opór stawiała jedynie garstka młodzieży ze szlacheckich rodów oraz chłopstwa i mieszczaństwa. Klęska była jednak nieunikniona. Polska ziemia po raz kolejny spłynęła krwią szlachetnych jej obywateli, gdy inni bawili się i układali w interesach z oprawcami. Thank you.
Za ojczyznę! Za wolność i sprawiedliwość! Widź Moskala! Boże, nakłoń ucha na moją modlitwę i nie odwracaj się od mojej prośby. Zwróć się ku mnie i wysłuchaj mnie. Przemocę się w moim ucisku, bo sprowadzają na mnie niedolę i napastują mnie w gniewie. Drży we mnie moje serce i ogarnia mnie lęk śmiertelny. Wołam do Ciebie, Jahwe. Głosu mego wysłuchaj i ocal mnie. Ześlij pokój. Uratuj moje życie od tych, co na mnie nastały. Usłysz, Boże, mą modlitwę i poniżej ich. Bo nie ma dla nich opamiętania i nie boję się Boga. Nie dopuśćcie nigdy, by miał się zachwiać sprawiedliwy. Skierował wielu młodych ludzi na emigrację. Część trafiła do Francji, gdzie u boku armii generała Bonaparte zaczęto formować polskie legiony. Polacy to dobrzy i dzielni żołnierze. Wsławili się w wielu potyczkach armii cesarskiej. Lecz czy na pewno walczyli za Polskę? Czy tylko tak im się wydawało? Polska krew znów poczyła na polach bitewnych Europy. Ginęły tysiące, lecz czy do Polski było przez to bliżej? Zbierać kompanię. Za 2 godziny wymarsz.
Lipski! Co wy znów baskrzecie? Jeśku, poproszę w zmianie serc, panie generale. Może doda nam ducha walki. Pokażcie. Jeszcze Polska nie umarła. Kiedy my żyjemy? No, no. Co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy. Nowy Micki, nawet ładne. Może rzeczywiście żołnierze podchwycą. Marsz, marsz Dąbrowski do Polski z ziemi włoski. Wybicki! Tak jest, panie generale. A co tu robi moje nazwisko? Oj, Wybicki, Wybicki! Jeszcze Polska nie umarła. Kolejne zrywy. Listopad 1830 i styczeń 1863 to powstania narodowe. Rośnie świadomość w społeczeństwie. Wzrasta nienawiść do wrogów, a tyrania zaborców wobec polskiej ludności pielęgnującej mowę, tożsamość narodową, religię, osiąga kulminację. Giną kolejne pokolenia Kmieciców, Wołodyjowskich i Bohaterowiczów, Drzymałów i Głowackich. Kula w łeb lub sybir dla bohaterów. Droga do wolności jest jedna. Śmierć. Tak znów czerwono od polskiej krwi. Ile jeszcze ma jej wchłonąć ta ziemia? Jakie były rozkazy? Łapać młodych i do punktu rekrutacji. I co? Ktoś ich musiał oszczędzić. Wasza nieporadność sięga bezczelności. Mamy jednego i to oficer. No brawo. Co z nim? Rozstrzelać. Ale to żołnierz, nie oficer. To rozstrzelać. Rozkaz.
tyran stał, Herod. Panie, cała Polska młoda wydana w ręce Heroda. Co widzę? Długie, białe, dróg krzyżowych biegi. Drogi długie, nie dojrzeć, przez puszcze, przez śniegi. Wszystkie na północ, tam w kraj daleki, płyną jak rzeki. Płyną tą drogą prosto do żelaznej bramy. Tamta, jak strumień, spadła pod skałem w te jamy, a tamtej ujście w morzu. Patrz, po drogach leci tłum wozów, jako chmury wiatrami pędzone, wszystkie tam w jedną stronę. Patrz, ha, to dziecię uszło, rośnie, to obrońca, wskrzesiciel narodu, z matki obcej, krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie 44. Panie, czy przyjście jego nie raczysz przyspieszyć, lud mój pocieszyć? Obcy w Europie, niechciani na polskiej ziemi. Nie,
Przecież tu już nie ma polskiej ziemi. Walczą, walczą jak potrafią. Piórem, zawiewką, wpływami i koneksjami. Może to teraz. Polsko, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten jeno się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Czy jest jeszcze nadzieja? Nadzieja umiera ostatnio. Tyle już lat niewoli, tyle upokorzeń. Wojna pewna, to jest szansa dla nas. Tak, tak, a słyszeliście o Piłsudskim? To wybitny stratek, Austriacy bardzo się go boją. Może to teraz, może nareszcie się doczekamy. Zacznijmy zbierać pieniądze, mogą okazać się bardzo potrzebne. Tak, na pewno będą potrzebne. O naszej sprawie mówi się też w Ameryce. Paderewski robi, co może. Dobrze. Im więcej głośniej o Polsce, tym lepiej. Panowie, za ojczyznę! Za Polskę! Orle,
orle złotogłowy, wzbij się w błękity przestworza, rozwij skrzydła, zetnij szpony, rozszerz droga, ulżyj naszej strasznej doli. Żołnierze, odtąd nie ma ani strzelców, ani drażniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Znaczę wszelkie odznaki i specjalny grób. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że jako pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granicę rosyjskiego zaboru. Jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Wszyscy jesteście równi wobec ofiar, jakie ponieść macie. Wszyscy jesteście żołnierzami. Nie naznaczam szarż. Każę tylko doświadczeniem wśród was pełnić rolę dowódców. Szarże uzyskacie w bitwach. Każdy z was może zostać oficerem, jak również każdy oficer może znów zejść do szeregów, czego by nie było. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła Armia Polska i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na boje nie rusza. Chociaż w butach dziury na mundurach łaty, to pierwsza kadrona pójdzie Karpaty. Oj da, da, na kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. Chociaż do Warszawy mamy drugą drogę, ale przyjdzie mi nie mylę, tylko w drogę, oj da, da. Pierwsza kadrowa kwadrę ją zostanie, oj da.
Wolność to dziś często puste słowo, albo opacznie pojmowane. Za tę wolność, twoją i moją, lała się krew. Krew naszych dziadów. Czy pamiętasz o nich? Czy myślisz? Nie przeklinaj, nie złorzecz, nie osądzaj, nie pożądaj, co nie twoje. Kochaj, pracuj i módl się za tych, co zginęli, by ofiara ich nie była próżna. Zamyśliłem się. Zamyśliłeś się? Tutaj? Tak, ilu ludzi kiedyś nie mogło tańczyć. Ale jak to nie mogło tańczyć? Tak, nie było im dane korzystać z życia. Możesz sobie to wyobrazić? Tak, ilu z mojej rodziny tęsknie opłakało za ukochanym krajem. I dzięki temu. Tak, masz rację. I dzięki temu my dziś mamy wolność. Może to głupie, ale zatańczmy dla nich. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Ojczyzno moja, tyś moją matką, ja twym wiernym synem. Tyś moja, ja twój. Tyś moja na wieki i niech tak zostanie. Niech wszyscy cię kochają. Jak każdy potrafi, pracą, tańcem, śpiewem czy modlitwą, niech wszyscy o cię dbają, boś skarbem najdroższym, o który walczyły całe pokolenia. Uczcijmy więc ich pamięć chwilą pomilczenia. Sala Waśność. Teraz chwilą ciszy uczcijmy poległych, którzy oddali życie, abyśmy mogli być wolni. Sala, spocznij. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców grom.
posłał.